Tere õhtust! Minu nimi on Maarja Pajusalu ja ma olen Tartu Ülikoolis terviseinformaatika uurimisgrupis noorem teadur. Ehk siis doktorant, kelle tööülesandeks ja uurimisteemaks on visuaalsete meetodite väljatöötamine. Selleks, ja nüüd ma nopin sõnu oma doktoritöö pealkirjast, et teha OMOP andmemudelil terviseandmete põhjal epidemioloogilisi uuringuid ja siis selleks neid meetodeid arendada. Minu enda huvi on alati olnud disain ja kunst ja enne doktorantuuri olen ma 10+ aastat töötanud ka ja olnud nii õppejõud kui IT-sektoris just nimelt see inimene, kes tõlgib klientide vajadusi tehnilisele meeskonnale, et me saaksime efektiivseid digitaalseid teenuseid luua. Ja ma näen andmete visualiseerimist ka nii, et see lõpptulemus on nagu digitaalne toode, mis peab olema suunatud sellele kasutajaskonnale ja võimalikult efektiivne. Nii et kui me loeme pealkirjast sõna ilusad, siis minu jaoks ilus on see, mis on efektiivne ja funktsionaalne. Ehk siis, et ta täidab eesmärki ja jõuab efektiivselt sellele just sel hetkel silmas peetavale sihtgrupile. Nii et kuidas luua selget pilti nendest keerulistest andmetest. Juba täna korra ees olnud ilus foto meie uurimisgrupist, ehk siis professor Jaak Vilo uurimisgrupis olen ka mina tööl ja juba varasemalt meie grupi tutvustuses kunagi kasutatud slaidil on ilusti välja toodud, et sellel grupil on kokku üle 15, mitte kokku, vaid siis ajajoonel üle 15 aasta kogemust Eesti erinevate terviseandmetega. Ja ma arvan, et siin on oluline veel välja tuua, ma näen seal sellist toredat visuaalset viga, mis tuleb sellest, et mina ei ole PowerPointi kasutaja ja ma ei näinud, et see PowerPointi ümber tõstes sedasi juhtus. Aga me teeme erinevaid üle-euroopalisi terviseuuringuid ja selle taustal on just nimelt see organisatsioon ODÜSSI, ehk see lühend OHTSI, mida nad ise paluvad nimetada ODÜSSI. On siis rahvusvaheline ja meie uurimisgrupis on siis ka Eesti selle organisatsiooni võrgustiku juhtimine, mis tähendab seda, et me tahame, et me saaksime selles OMOP andmemudeliga võrgustikus osaleda selle nimel, et Eesti oma tegelikult väikeste andmestikega saaks kasu ja omalt poolt meie tarkusega panustada sellesse võrgustikku. Aga mis on siis meie uurimisgrupi suuremad sellised jaotused eesmärkidena, et me tahaksime, et kõik saaksid paremat ravi, veel paremat. Mina ise usun, et Eestis on väga hea meditsiinisüsteem, aga kuidas me saame siis läbi selle teisese andmekasutuse, mis mul on ka väga hea meel kuulda, nagu Sander juba alguses juhatas, et tegelikult kas me peame seda niimoodi jaotama, kõik saaksime kasu nendest andmetest. Et meil oleks kokku siis rohkem tervena elatud aastaid ja ka kulude kokkuhoid läbi selle, et kui me näeme andmetest, mida ei tehta nii efektiivselt, siis me saaksime seda aidata suunata. Kuidas me nende eesmärkideni püüame jõuda? Kõigepealt ligipääs andmetele, millest siin juba oli pikemalt juttu. Seal on õiguslik ja eetiline kadalipp, mis on vajalik meie kõigi andmete kaitseks. Ja siis me peame saama need andmed tehniliselt töödeldavale kujule. Veel kord see ilus lühend, milleni ma jõuan ka oma ettekande lõpus uuesti tagasi. Aga minu enda töö on just nimelt selles kohas, kus käib ka töövoo meetodite ja tööriistade arendamine. Ja kui minu kolleegid tegelevad andmete tehnilise poolega, siis mina, võttes neid juba väga heale töödeldavale kujule viidud andmeid, loon visuaalseid tööriistu. Ja väga oluline, et meie töö oleks õige, korrektne. Meie seas on meditsiinispetsialiste, minul ei ole meditsiinilist haridust, siis me vajame koostööd spetsialistidega, et defineerida neid küsimusi ja siis inimeste gruppe, keda uurida. Ja koostöö arstide ja spetsialistidega, tihe koostöö on meil geenivaramuga, rahvusvaheline kogukond ja siis erinevad arstid. Ja minu jaoks on olnud väga huvitav sellel teekonnal, kui arstid kas või läbi selle eesti keeles avaldatud artikli, kuidas me saame uuringuid teha, pöördutakse meie grupi poole. Arstidelt tuleb enda initsiatiiv, et mul on selline küsimus, kas teie andmete ja teie töövooga me saaksime sisse vaadata mind huvitavatesse küsimustesse.
Ja millised need küsimused näiteks olnud on? Kui mina alustasin doktoritööd 2020. aastal, anti mulle kõigepealt ligipääs andmetele, kus olid astmadiagnoosiga inimesed. Kuidas me saaksime võrrelda teiste riikidega, kus juba oli näidatud, millises järjekorras ravi osutatakse astmapatsientidele? Kas meie patsiendid saavad samamoodi esimesena just neid ravimeid ja siis minnakse üle just nendele teistele ravimitele? Alustasin sellest. Minu juba avaldatud teadusartiklis on näitena sisse toodud emakakaelavähi ennetustöö, millest ma ka täna natuke lähemalt pilte näitan. Siis me oleme küsinud, kuidas mõjutavad COVID-i vaktsiinid südamehaiguste ja pika COVID-i sümptomite esinemist ja minu ettekande lõpus on ka viited nendele artiklitele, mis siis vastavalt juba avaldatud on. Miks tehakse Eestis nii palju radioloogilisi uuringuid, kui palju on Eestis epileptikuid, kui palju iga aastaga lisandub, pluss veel erinevad ajajoonel toimuvad seosed, näiteks insuldipatsientidel tekkiv epilepsia, kas me näeme, et millise aja jooksul ja kui paljudel patsientidel see tekib. Kas me leiaksime üles patsiendid, kellele personaalse riski põhjal suunata südamehaiguste ennetust? Siin juba oli ka südamepuudulikkuse näide täna varem ekraanil. Ja endometrioosi näide. Need, mis ma olen siis tumedamalt välja toonud, on need, kus ma ise olen rohkem täpselt juures olnud, väike fotosüüdistus ka sellest, kuidas me kogunesime, et näidata arstidele sedasama, kuidas me seda tööd teeme ja vastata siis küsimustele. Siin esiplaanil siis kolleeg Sulev Reisberg, kes ongi Odyssi Eesti juht. Ja üks selline protsessi skeem, et natukene anda sissevaadet sellesse, et mismoodi need uuringud käivad. Ja ei ole mõeldud praegu lugemiseks, vaid selle pikkuse mõttes ma tahan tuua välja võib-olla just seda torni, mis seal lõpupoole on. Et tööriistad, mis meil on võimalik kasutada ja mis tulevad just nimelt sellest, et nad on selle Odyssi organisatsiooni eest veetud ja standardse andmemudeli peale loodud tööriistad. Nüüd, kui tulevad arstid järgmise küsimusega, siis me kõigepealt kontrollime, kas meil on olemas andmestikud, mille peal võiks sellele küsimusele vastust otsida. Siis me täpsustame meeskonnaga küsimusi, uurime taustainformatsiooni, erinevad sisendid ja mõtleme välja, mis meil on olemas ja mis küsimused meil tekivad, et minna siis arstidega kohtumisele. Nii et me vestlus arstidega on siin üks punkt ja see ülejäänud näide on meie meeskonna töö. Eeltöö, arstide käest saadud sisendiga edasi minnes, töö sellega, et leida üles need õiged patsiendid andmestikust, valida välja, milliste meil kättesaadavate tööriistadega seda uuringut läbi viia, esitleda oma tulemusi, mida me uuesti arstidega arutleme. Ja me alati täpsustame, alati tulevad meie välja toodud tulemustest, piltidest, uued mõtted, uued küsimused ja täpsustused. Et näiteks, kui siin olidki enne pildi peal need südamepuudulikkuse uuringu erinevad diagrammid, siis neid pilte nähes ütlesid arstid, vägev, me ei ole kunagi saanud niimoodi nendesse andmetesse sisse vaadata. Kas me saaksime veel uurida ja siis tulidki need küsimused, kus see diagnoos tekkis? Vaatasime järgi, millisest kohast me selle diagnoosi informatsiooni saime ja siis see et aga kui need patsiendid saavad alles EMO-s oma esmadiagnoosi, siis nad on väga kallid patsiendid ja siin see näide kulude optimeerimise võimalikkusest, kui me vaatame, kuidas siis päriselt patsiendid on diagnoosi saanud ja kus ja miks just seal. Korra veel siia tagasi, siin all on üks joon, mille peal on kirjas protokoll. Ja see viib selleni, et kui meie defineerime rahvusvaheliselt arusaadavalt, kasutades samu sõnastikke ja süsteeme, mida me täpselt uurisime, siis me saame selle protokolliga minna partnerite juurde ja öelda, kuulge, teil on 10 korda rohkem andmeid, kas te oleksite huvitatud sama uuringu läbiviimisest sama protokolli alusel. Ja siit tuleb see kasvuvõimalus ja nii-öelda siis ka statistilise võimsuse loomine. Et kui ma tulen tagasi selle epilepsia küsimuse juurde, kui arstid lähevad täpsemaks, aga vaataks nüüd neid patsiente, kes said just seda ravimit ja mis nendega siis juhtus, ja siis me lõpuks jõuame oma andmete peal võib-olla 10 patsiendini, mis ei ole enam selline, et me läheksime selle uuringuga edasi, meil on vaja rohkem. Ja
kui ma toon selle näite, et jõuame 10 patsiendini, siis andmestik, mida me saime tol hetkel vaadata, oli 10% Eesti rahvastikust. Siin tuleb järgmine lootus, et me saame selle 30% rahvastikust, vaatame siis. Numbrid kasvavad, kas kasvavad piisavalt. Ja nüüd see joonis on rakendatav ükskõik millisele diagnoosile, ravimile ja küsimusele. Nii et meil on haiguseid, kus on patsiente tunduvalt suurem arv ja siis on sellel juba ka suurem mõttekus juures. Nii, aga tööriistadest siis. Et see oli selline töövoo meetod, tulevad küsimused, meie pakume võimalikke andmekogusid, mille peal selliseid uuringuid saaks teha, oma töövoogu ja pilte, tulemusi, mida me kohe saame öelda, et kas tasub edasi minna. Aga nüüd, kuidas need pildid siis tekivad? Kõigepealt ma toon sellesama enda emakakaelavähi ennetustöö näite, kus minu roll oli puhtalt selle visuaali loomine. Et uuringu autorid ja viideartiklile jällegi on siin juures olemas. Aga kõigepealt me defineerime, et keda me uurime, selle näite põhjal lihtsalt, et kõigepealt meie ajajoon, see 2016 kuni 2019, mida te siin näete, andmestik 10% Eesti rahvastikust, meil on nende terviseandmed 2012 kuni 2019 aastani, 8 aastat. Ja seal sees me saame uurida. Me tahame, et meil oleks kontrollperiood enne, et välistada mingid varasemad sündmused, varasemad diagnoosid. Me tahame, et meil oleks järel kontrollperiood, mis tähendab, et lõpuks me otsime näiteks siin esmadiagnoose 2 või 3 aasta seest. Võtame kõik patsiendid, kes nende aastate jooksul said selle diagnoosi ja nüüd lähme edasi. Et siin meil oli defineeritud siis naised teatud vanuses, välistavad sündmused ja lisaks me tahtsime näha, et neil kindlasti oleks üks kindel uuring, mis antud juhul oli kolposkoopia. See on see koht, kus meie vajame meditsiini poole pealt informatsiooni, et kuidas on õige defineerida, arvestades neid andmeid, mis meil olemas on. Nüüd tehniliselt, et kust ja kuidas me need andmed kätte saame, siin on ekraanipildid tööriistast, mille nimi on Atlas, mis tuleb samamoodi Odyssi organisatsiooni poolt ja kui meil on olemas OMOP andmebaas, siis selles keskkonnas me saamegi nii-öelda inimkeeles ära defineerida, kasutades selleks juba ennem tuli küsimuseks, et terminoloogia mõttes siis diagnoosid RHK10 või siis ICD-10 ja SNOMED, et me ütleme nende koodide alusel, milliste diagnooside või ravimitega patsiente me otsime. Ja nüüd väikene läbimäng sellest samast näitest. Otsisime naisi, kes olid 30–60 aastased. Nad olid saanud teatud testi tulemuse, millele pidi järgnema protseduur ja me vaatasime siis 2 sündmuse vahelist ajajoont ja ravijuhisest oli meile öeldud, et ettenähtud aja jooksul nad peavad jõudma protseduurile ja selles konkreetses valimis siis vastas sellele ajaperioodile 72% naistest. Ehk mingil põhjusel jäi selle näite puhul iga 4. naine ilma selle vajaliku protseduurita. Ja nüüd see oli selline hästi lihtsustatud pilt sellest, kuidas mina oma tööriistas neid ravitrajektoore vaatan ja detailsem pilt selle tööriista toimimisest on siin, mis on siis graafiline abstrakt minu artikli päisest. Ma juba näitasin ekraanipilti Atlasest, me rääkisime juba OMOP andmetest ja siin on nüüd siis selline skeem, mis ütleb, et kui mul on olemas andmebaas, kus andmed on selles mudelis, ma tean, millised tabelid seal olemas on ja millisel viisil ma andmeid sealt pärida saan, siis tööriistaga sellise visuaalse kasutajaliidesega, mille nimi on Atlas, ma saan seal ära kirjeldada, keda ma sealt soovin. Ja nüüd meie siis uurimisgrupist kolleegi arendatud tööriist genereerib lihtsustatud trajektoorid. Ma ei taha kattuvaid sündmuseid, ma ei taha kõiki sündmuseid, ma valin, mida ma parasjagu uurin ja joonistan siis välja neid pilte. Alustuseks see kaunis
inglisekeelne sõna sunburst, aga kui Microsoft tõlgiks seda päikeseplahvatus, siis mina ütlen, et see on kihiline sektordiagramm. Ehk siis me näeme 100% osakaalusid ja antud näite puhul oranž oli mul siis see testi tulemus ja ma näen, et minu praegu uuritavas andmestikus 60% naisi, andmetes esimene sündmus nendest valitud siia kogutud sündmustest on just nimelt see testi tulemus ja siis sinisega on siin antud juhul see protseduur jälle. Ja tööriist ütleb siis ära ka minu ette antud ajavahemikku kuuluvad protsendi, et selle tööriista eesmärk oli esiteks lisaks sellisele järgnevusele, et millised sündmused ravitrajektooril on esimene, teine, kolmas, oleks ka ajajoon, ehk et see periood tekiks visuaalselt meile ette. Ja nüüd ma saaksin seda kasutada siis oma uuringu juures visualisatsioonina teadusartikliski. Vaatan ühte näidet veel, mul on alati endal väga hea meel, kui ma kuulen, et kolleegid kasutavad uuringus seda sama meetodit ja tööriista ja endometrioosi näitel, milleks haigus siis, mille puhul emaka õõnt vooderdavat limaskesta, kudet kasvab ja toimib ka väljaspool emakat. Ja kuna seda on väga raske diagnoosida, siis on arstid tulnud selle küsimusega, et kas me saame vaadata endometrioosi patsiente selliselt, et me kõiki meid huvitavaid sündmuseid korraga vaataksime, et mis järjekorras ja millise sagedusega ja nii edasi. Neid küsimusi tuleb alati järjest juurde selle tööprotsessi käigus. Selle näite puhul me siis vaatame N80 diagnoosiga naisi ja neid siis jällegi sellisest perioodist 2014 kuni 2017 aasta ja meil on siis olemas ka vaatlusaken ette ja vaatlusaken järele. Ma olen siia kõigepealt pannud selle teavituse, et see ei ole uuringu tulemuste pilt, vaid see on tööprotsessist. Ja selle pildi peal eelnevat lihtsustust meelde tuletades me näeme ülevalt alla jooni, iga joon on üks patsient ja iga värv on üks sündmus. Siin on väga värviline legend kõrval, mis ütleb kõiki erinevaid sündmuseid, mida arstid meil küsisid, et me tõesti tahaksime kõiki neid järjest näha. Mina visualiseerijana ütlen, et proovime ikka vähem korraga vaadata, et kas nii kirju pilt meile ikka mingit selgust annab, aga kui see soov on, siis me võime seda teha. Mida me nüüd lihtsustada saame sellel pildil ongi see, et me vaatame ikkagi kahte meid huvitavat sündmust, milleks antud juhul on keskel see sirge post, on joondamispunkt. Palun joonda kõik patsiendi trajektoorid selle ühe sündmuse järgi, milleks antud juhul on endometrioosi esmadiagnoos, nii nagu me seda siin defineerisime. Vaatame ajateljel, reastame kõik need trajektoorid nii, et me näeme ajavahemikku ja siin oli alakõhuvalu näiteks, et me võime ükskõik millist sündmust siit valida ja siis me näeme, et kui pikk oli see ajaperiood enne diagnoosi, et inimesel just see sündmus oli. Ja see, et see kolmnurk all jookseb teises suunas, tähendab seda, et nendel naistel andmetes ei ole enne endometrioosi tähistatud seda alakõhuvalu sündmust. See võib olla sellepärast, et nende see aja andmete telg lihtsalt meil ongi selline, et varasemaid sündmuseid ei olnud, aga siin oli 2 aastat vaatlusakent, et siis 2 aastat enne. Ühesõnaga, me peame alati vaatama, kuidas ja keda me defineerisime, aga me saame leida need ajavahemikud ja siis ka protsendid selle pildi pealt, mis ma praegu olen, need protsendid olen välja lülitanud, et mingi kindel aeg oleks välja toodud, et kui paljud selle sisse siis jäid. Aga mis kolleegid siin välja tõid, oli see, et me vaatasime, et oli olemas 46% naistest, siia valitud naistest, see alakõhuvalu enne endometrioosi. Aga äkki on kõigil tavalistel inimestel ka, kellel ei ole endometrioosi, see kõhuvalu. Ja siis leidsime sinna kõrvale, kolleegid leidsid, võrdluskohordi, milleks me näeme, et kui mul siin on patsiente pildi peal 630, siis me leidsime kõik need, kellel oli see alakõhuvalu, neid on 296 antud näite puhul, siis võrdluseks leiti naised, kes olid samas vanuses, kellel ei olnud endometrioosi, see oli välistav. Ja siin see joondamise sündmus on
mingi läbivaatus. Leiti naised, kes olid käinud kas töötervishoiu kontrollis või seal oli tervisetõendit taotlemas näiteks autojuhilubade jaoks. Aga neil oli olemas alakõhuvalu. Ja siis me vaatame seda võrdlust ja me leiame, et kõigist, kes siia gruppi valiti, 3780, 26% esines see alakõhuvalu. Ehk siis arstid saavad selle indikatsiooni, et nii võrrelda. Ja sellise näite puhul, mis ma tahan hetkel veel välja tuua, on see, et nüüd jälle visualiseerimise ja selle lihtsa sõnumi juurde minnes, et kõik sündmused on siin kodeeritud samade värvidega, et sama sündmus mõlemal pildil oleks sama värviga. Aga uuringut tehes, uut andmestikku programmi sisse lugedes ei pruugi see alati nii olla. Ja meie esimene näide just nii oli, et tegelikult tehes erinevaid uuringuid, kuna tööriist on universaalne, ma võin tulla sinna täiesti teistsuguse haigusega, siis need värvid võivad siin risti-rästi minna ja see on täpselt sama näide selles suhtes, et kahel pildil kõrvuti jookseb see diagonaal sama sündmusega, aga värvid on erinevad ja ma tahan lihtsalt öelda, et see on arendus, kui me teeme tööd, siis vaatame, et me peame tegema tööriista ümber, nii et me saaksime neid asju täpsustada, et me saaksime pildid teha võimalikult selgeks, lihtsaks, et segadust ei tekiks, et miks siin on teine värv samal diagnoosil. Ja see on see, mida mina teen, et tulevad küsimused, et kuule, pilt on päris hea, aga meil tekkis segadus ja me pidime põhjendama ja nii edasi. Ja see on see, mis ka minu jaoks on huvitav või oluline, et segadust oleks vähem ja selgust rohkem. Nii, tuues neid erinevaid pilte, lihtsustatud varianti, tööriista detailsemat varianti, tahan ma öelda, et andmete visualiseerimises on oluline mõelda, miks ja kellele me seda tööriista või pilti hetkel loome. Pildid võivad olla iseseisvad nii, et ta peab olema üksinda ennast selgitav. Või siis toetav, kui inimene selgitab ja räägib juurde, siis ma saan sinna panna vähem abistavat teksti. Või siis ma pean mõtlema, et see on interaktiivne tööriist, mis on laiale publikule, nii nagu näiteks minu loodud töövahend võiks olla. Ma näitasin juba erinevaid versioone sellest tööriistast, siis selle puhul ma ütleks, et nüüd ta peab iseseisvalt selgitama, et mind juures ei ole, aga ta oli artikli juurde täiendav abivahend. Või kui ma esimest korda oma 3 minuti loengut tegin, siis ma otsustasin midagi sellist sinna juurde luua ja siis otsustasin sellest loobuda, sest see tekitas rohkem küsimusi, kui ma soovisin. Ja järgmine kord sama publiku ette minnes, ma võib-olla tahan kogu selle rõõmsa visualisatsiooni asemel öelda, et aga teate 100%-st 72% sai vajaliku protseduuri ja 28% jäi ilma. Et ma pean erinevates olukordades mõtlema, kas ma näitan sellist pilti või sellist pilti. Ma hüppan mõnedest piltidest siit üle selleks, et tulla tagasi korraks selle andmemudeli juurde, millest me juba rääkisime ja see pilt oli korraga juba täna ekraanil ja kuna mina ta ise joonistasin, siis ma olen ta siia ka näitena toonud. On suure jällegi meeskonnatöö tulemusel loodud see artikkel ja lihtsalt meditsiinitaustaga inimestele siis ilmselt need küsimused muidu tekivad, kust andmed tulevad, et selles artiklis on kõik pikemalt kirjeldatud, aga et need andmed tulevad väga erineval kujul, jõuavad sellesse standardsesse andmebaasi ja siin on need võib-olla siis meditsiiniinimestele tuntavad märksõnad, mis ütlevad, et mida kõike me seal standardi alusel saame kasutada, et võtta välja need andmed, mis meie uuringu jaoks huvitavad võiksid olla. Lubatud viited artiklitele, mida ma siin esitluses olen kasutanud. Ja ma tänan teid kuulamast. Aitäh! Suur tänu ja selle ettekande peale ei oskagi muud öelda, kui et selge pilt. Kas on kõigepealt saalist küsimusi? Et ma näen, et vist on internetist üks, et äkki sa, Kaspar, võtad selle, aga kõigepealt anname siis presidendile sõna küsimuseks. Aitäh väga hea ettekande eest. Mul oleks niisugune üldine küsimus. Te siin mainisite epilepsiat.
Teatavasti 25% epilepsia diagnoosidest on valed diagnoosid. Neuroloogiste haiguste puhul eriti varase staadiumisse protsent võib jõuda 50%-ni. Valedeni, jah, et mitte just lausa pooled, aga peaaegu et pooled, veerand vähemalt. See peaks ju mõjutama päris oluliselt ka teie tulemuste interpreteerimist. Ja, mina saan selle peale öelda, et jälle kõigepealt, et ma meditsiiniharidusega üldse ei ole. Meie poole pöördusid arstid, kes tulid ka meeskonnana, mida oli väga tore näha, et on insuldiarstid, on epilepsiaarstid ja nendes samades küsimustes nad ka vaidlevad, et kuidas me seda tahame defineerida, kas see asi on oluline või see asi ei ole oluline. Ja see on see, miks me tahame uuringu käigus tuua erinevad osapooled kokku. See järgmine küsimus, et kas meil võib olla andmetes midagi valesti, siis me küsime selle kolleegi käest, kes tegeleb andmetega, et kuidas me ise tunnetame, kas meil selle andme konkreetse näitega, kas me ise arvame, et meil on kvaliteet hea. Ma toon selle näite puhul, konkreetne küsimus oli, et insuldi diagnoosi järgselt tekkiv epilepsia, seal oligi, me defineerisime täpsemalt näiteks teatud aja jooksul tekkinud epilepsiat me ei arvesta, sest see on aktiivne periood insuldiga seoses, me tahame näha neid, mis tekkisid, vist oli see näide, et 14 päeva pärast ja sealt edasi. Et see on see koht, kus me vajame seda sama valdkondade ülest koostööd väga, et vaielda need asjad selgeks, sest et ma olen üsna kindel oma seni nähtu põhjal, et spetsialistid ka samas valdkonnas selliste küsimuste üle vaidlevad, et mis on õige, mis mitte. Aga ma saan öelda oma kolleegide toetuseks ja kiituseks, et arstid minu selliseid esimesi pilte seal nähes ütlesid, see vastab teaduskirjandusele, ka teaduskirjanduse andmetel just selline protsent ja sellise aja jooksul nii on. Et selle pealt saime meie kinnitust, et meie töövoog on olnud andmete osas hea ja tööriist pildi väljundina oli selge. Aitäh! Jaa, et minu arvates see seab ka väga hästi eelneva ettekandega, et kui doktor Seire tõi välja väga palju seda andmekvaliteedi probleemi, et on vajagi käsitsi neid sisestada, eks ole, aga see ei ole väga hästi üles, nii-öelda nagu öeldakse, skaleeritav, eks ole, et kuidas me siis teistpidi võib-olla ikkagi mööndes teatavat ebakvaliteetsust saame ikkagi väga väärtuslikku infot, eks ole. Ja võib-olla sellega haakub meil siit veel üks küsimus, et mida te arvate tervise infosüsteemi andmete potentsiaalist? Anonüümne küsimus ja väga lai. Ja meil täna siin juba kohvipausi ajal korra tuli see ka jutuks, et selles võiks olla ju väga palju potentsiaali. Iseenesest tervise infosüsteemi andmeid me ju kasutame oma andmestikes, me toome nad kokku sinna ja kasutame seda potentsiaali juba väga hästi ära. Aga tavalise inimesena ma tahaks öelda, et seal terviseportaalis ma tahaks ka seda potentsiaali näha veel nagu jõustumas minu jaoks. Väga hea vastus. Jaa, palun, võtame viimase lühikese küsimuse. Mulle näib, et andmetel on hästi suur potentsiaal olla ka poliitiline ja ma tahaks küsida, et kui palju teil aastate jooksul on olnud võimalust nagu mõnele erialaseltsile või Tervisekassale või süsteemile nagu tagasisidet anda, et mingeid andmeid peaks teistmoodi koguma või täpsustama seda kogumise protsessi, et need juba võib-olla varasemalt hakkaksime mingeid signaale nägema, mis praegu andmete puuduse tõttu on nähtamatud. Ja ma pean ütlema, et mul isiklikult väga ei ole siin, ma kohe küsiks, et äkki Jaak Vilo soovib seda kommenteerida. Sest kõik, mis puudutab poliitikat ja aastate pikkust varasemat tööd, võiks sealt vastusena tulla. Aga ütleme, vähemalt koostöö on tihe ja me ju erinevate osapooltega poliitilisel tasandil, meie uurimisgrupp teeb tihedat koostööd just nimelt, et ikkagi neid teadmiste põhiseid soovitusi anda, nii et ma väga loodan, et see koostöö on viljakas, et meid kuulatakse. No, ma hästi lühidalt kommenteerin, see veidike läheb ka eelmises ettekandega kokku, et kõik tahavad struktureeritud andmeid ja kui nüüd öelda kõikidele arstidele, et te peate panema kõik andmed struktureeritud, siis on teil ees mitme tuhande väljaga tapeet, mida te ei taha teha. Et see on nagu see probleem, et kusagil on, ma ükskord olin ITK ees küsimusega, et arstid ütlesid, et miks meil üldse nii palju andmeid, no kui palju te tahate? No nii vähe kui võimalik, siis ei ole IT-süsteemi. Siis nad said aru, et no see ka pole päris vastus ja see tõde on kusagil vahepeal.
aga kindlasti sellised töögrupid, kus saaks andmeteadlased ja insenerid anda seda sisendit. Ja praegune üks suur tendents on ju ka sinna, et me tahame arvuti käest ära panna, me tahame ainult vestelda arvutiga. Arvuti pangu kirja kõik see, mida ma räägin. Aga kus seal tuleb nagu struktureeritus, no see saab olema väga suur väljakutse. Nii, aga liigume edasi. Aitäh, Maarja, veel kord.